Dari bahan lembut atau lebar ya. Kecil. Ini bukan panjang kecil. Bagus ya, Mak. Kecilan. Coba apa lagi? Yang besar. Bisa ya. Sami jangkung. Ganda kita. Agungan itu. Tuh. Beda dikit. Oke, bahannya bagus. Kenapa kita gak beli yang karakter? Karena bisa pakai selimut gitu ya. Kita dapat 10.000. Gimana sih? Ada bisa lah. Kayak di ibu